Merhabalar arkadaşlar. Bugün iş yerimize gelen Mercedes markalı aracın tork konvertörüyle birlikteyiz. Müşterimizin şikayeti titreme ve aynı zamanda stop etme şikayetiyle geldi. Açıp hep birlikte kontrolünü yapalım. Evet sevgili arkadaşlar. Gördüğümüz üzere şanzımanımız su almaya başlamış. Malum yaz ayları geldi. Soğutucu arızalarıyla çokça karşılaşıyoruz. Müşterilerimize tavsiyemiz yağ kontrolü yapmakta fayda var. Soğutucu değişmekte fayda var. Bu tür durumlarla karşılaşmamak için en azından bir yağ kontrolü yapılırsa veyahut da önceden bir yağ soğutucu değişirse çok daha iyi olur. Tüm araçların tork konvertör arızaları için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Hoşça kalın.